Hello guys, jotono lamsogan channel jotono phungka ham kai tini ni bolok ungka to rok to nugui makana title no nugui ni sai makana kai nongno to sawono khulogoi tange ang doroma bai khanai tange bagai tange doroma bai khanai ga tange ani bai keribla gamo jotono khulogoi sawono kai ang tabuk nana sora thangana ton bagi ke watui faikya hingke gito pukhiri tui kerika ram suka ni sahar tongo nana garo asini aphyok jok tongla hingke abo tabuk thangoi naigena nana sora thangoi hingke abo tabuk kisa lei tongkha hingke ang nongno sawono tange ang doroma bai khana bagui nongno iko tini block khairika doroma bai khana bagui hingke tangani bike ando bike keribla hingke ang bagui no norok so saknai chungdi hingke ang tabuk na sora thangana tong gan thabro apono sata nan sora thangoi apro no saunta tabuk ko aingo lejo tongkha ama bazaro thangoi nana ni banta phone bubu kisa paichung khana hingke lejo tongkha hingke abo thangoi nogno naitungdi paisa bujak scooty bai hingke scooty to oro parking khairika hingke nana sora to scooty thangoi maya kheto te kechi himtha nango ningkona da kheto paisa bukya hingke naitungdi norok sawon ta kisa hingna naji iko pukhiri agi tiranjak hingke tabuk to taisa tui to taisa bangkha hingke khali to khaltui bo tui phaitongo hingke abo tabuk chesta khaigena khali tui no pukhiri dana bagui chesta khaigena hingke tabuk nana song nogo thangana ko nana song nogo hajabi ko ang pukhiri naifaiga saka hingke tabuk nana song nogo thangnai iko nana sonok hingke nongno taisa puilao je kok samang samang je beng beng pogoi jongkha ang tangoi tokre dormo bai nang tongkha obo nongno ang tabuk sai khnarwno pora kisa serious saino dukono mane ton bagi hingke ani to bai kwrui hingke ang tangoi bai nangkha hingke kok khai omo hai buini to bai tongo ani bai kwrui hingke o kaisa kuiso problem wngkha kai jekono mane problem wngkha ta hingke ang bo mane share khaina ta borok no kemo share khaitogya kemo sana ta kai nijini bai tongkha kai hingke sakomta bai anang temti problem tongkha ani kisa help khaiga dekhai mano hingke bobo nijini manai hingke bobo tong khaikom hediba hingke hambagan to bai sikwrui hingke ba dukho jak laikai hingke dukho to abo to seme hingke aboni bagui no hingke dormo bai khanani hinui masuka hingke aboni bagui no je ang bai sobo dormo monai khana musung norok tolao sorry norok tolao comment kaisa di hingke ang bagui ta hingke ang bagui ang tini block khairmanta sob ang bai dormo manai khanai burui okta burui bai khanai angkhe to bai dingnai bokha no manai ringnai tai mahai sobo tong channel ni tolao comment khailai di sobo tong hingke nai ang boi bai nai hingke tam bagui bai nangmani khe aboni ta mane apai bipod jekono wngkha kai mane ang biji jekono problem wngkha kai mane nokni borok to phacha satokya bole hingke ang bagui bai no hingke kisa mane bai rok no kang kia satongma hai tongta mane manai jok sajagoi ongyale kai daram bo sai ongya kai oboni bisingo sobno sai ongka bai no kok sawoi eri mano bakhani kok pora khulugoi semano mane komte problem to kamti tokha hingke kok phone khai bono jesong bonta hachal wngkha phone khai bono jesong hingke aboni bam tui bagui ta bagui no samani hingke tabuk to pukhiri naigena bantui kisa set thangka kade ambe khajikja buhung kade anba da thaju khakde khangmai da thaju kumun tong naigena khaknani bora bong sa khojana bagi ready mane de kumundi baba khoja do ha khoja do जागिरेगोन आंखौ बोथाय नुग्लिया बहंका बोथाय नुगे फातराखौ नुगो जागिरेगोन
bedok tong koy ang ko talang ya nang talang de Enggak. ko cha hui kya da sum phung ni taw ni ko cha talang kha Niko. kune aba ni se hina dem tha chu abo Enggak. ko mon botong pok to botong ni nang ko cha hui ka phung ni ko cha hui ka phung ni ta bo Kere. nang ang bong sa ka taw tong ko cha hui ka phung da bo kere talang tha mane ton ko cha phu ko cha asuk da tin da tai bor hui ka sa Tai boro. Tai kere. diko video ti saja thana re nyen tabo kuno na thana cho beri sene chade to te thana cho beri nyai thaji hui mane thana cho beri sene thaji hui mane e ko sok jane bedok to yo Masih kera. e tabo ang nogo thang sanai nala back hilek suka aya back ya suka hilek thajo pro kublong khai tai talang kha ang ka thajo te lubia kai nogo thangai kathang bu tang ha kumo talang kha ka ba kumon ke tak sane kathang kala moni cha sane chan ke cha sane ang kai rok an blog to tin na be khana gang tom saka tin ni blog ang kai je comment khai di ang kai video jotono share khai di ta share khai kai boi ni ro sai mai boi te sai mana bagai kai hobot boi tin ni blog as jartinya kai omsungno share khai di ta tan bagi ke sai mana nang bala boi jotono sabo biniro sogo ya panang tong man bla kai bagi jotono share khai di omsungno tin bagi